Shalom, shalom, Akim. I'm Brother Malawan from James, Suriname, back with another quick lesson. You know, but before I start with this lesson, I want to give all praises and honors to Yahweh, Hashem, Yahushai, Hashem, Rakakuna, Shalom. I want to give double honors to the elders and apostles of Great Millstone, men that are worthy of their double honors, and much love and salutations to the brothers out there that are teaching this word in truth and sincerity. Shalom, shalom. So today's lesson is going to go about rumors of wars again, you know, because as you can see, according to this article, there is no stopping this war, man. There is no stopping it. You know, even if you want to, you cannot stop it, you know, because it is of the Most High, you know. But we'll get into the article, bring out a couple of scriptures and break them down. But before all that, I want to switch over to the Suriname language so that my people here may understand me and understand this lesson. So shalom, shalom, brada nanga sisa, mi na brada Malawan fu James, Suriname. Kon baka nanga wan quick lesson. Disi na lesson disi o go abra a war san de gaande tussen Oekraïne nanga Russia. Yu sabi toch. Wan tranga now. Salaki even. Kon line disi a neti ya fu mi. Ai. Tranga now, Trump e suku feti fu stop a war tussen Oekraïne nanga Russia. Yu sabi toch. Maar leki fa un sabi, leki fa a skrifi, solanga a war start, a no man stop moro. Te leki unu kmoto fu dya, yu sabi toch, unu mus kmoto fu dya fosi. Dan pas a o stop. Yu sabi toch. Maar wi o go ini den scripture, wi o puru wantu scripture fu sori unu volgens a Bijbel fan taki efu a moni wani taki kba taki a war mus start. Winsi ala president fu a grontapu kon na makandra, den man taki fan taki ei, wi gaan het stoppen. Toch yu abi wan spa ede wan san wani kon du san a wani, san no wani kon arki no wan sma. Soso fu di a war mus go doro, yu sabi toch. Yu sabi, leki fa un sabi, einde van de dag na a wil fu Vader o vervul, yu sabi toch. Dati na a punt. Einde van de dag na a wil fu Vader o vervul. Efu a o go na wan fasi pe sma e begrijp en, yu sabi toch, of sma no e begrijp en, of sma de oneens nanga tori, dat maakt niet uit. Dati no e hori no wan gewicht. A punt na eind van de dag na a wil fu Vader o geschieden. Yu sabi toch. Maar wi o leisi a artikel, dan wi o go ini den scripture. Putin has just ignored Trump's demand to stop war in Ukraine by launching lethal kamikaze drones. Disi e sori kba fan taki Putin no wani yere neks. Putin no wani yere no wan deal san e kon nanga Oekraïne nanga disi nanga dati. Neks Putin no wani yere. Yu sabi toch, Putin no wani yere neks. Yu sabi toch, integendeel, a man launch wan attack baka. Yu sabi toch. Èn a heri sani disi, yu sabi toch, want a tori ben kon kowru wan pisten. Èn a heri sani disi kon start opnieuw. Omdat Zelensky, a president fu Oekraïne, no wani give up wan pisi gron san de ini Oekraïne drape, yu sabi toch. Namelijk a Crimea sani, a gedeelte fu a kondre. Yu sabi toch, a no wani give dati op na go na Putin, meki Putin abi dati, yu sabi, want efu a man ben give en op, a war bo kowru direct. Maar so yu e si kba fan taki, èn a man srefi weiger fu gi a gron dati. Èn omdat a man weiger fu gi a gron dati, Russia now no wani yere neks. Yu sabi toch, want den man sori kba san den man wani, èn yu no wani gi den man, wel, dan den man e val aan baka. Yu sabi toch, leki fa wi e si. Putin no wani yere neks nownow de. Èn Zelensky srefi no ben wani yere neks. A man no wani give up neks go na Putin. Want Putin e tan teki, e tan teki, e tan teki, te tan langa a bai heri kondre. Yu sabi toch, èn Zelensky no wani gi neks moro. Yu sabi toch. Maar of san yu e kari en, wi o go luku a interview fu ensrefi. Wi o go luku san a man srefi taki, yu sabi toch. Go na YouTube direct, go luku a tori. Ai. Un bigin en moi gi unu. Kon arki srefi san psa. Trump versus Mi o gi wan pikin inleiding gewoon. Disi na gewoon a pisi di Zelensky, yu sabi toch, Trump e de weri, omdat Zelensky no wani gi Putin a pisi gedeelte fu a kondre disi, a Crimea gedeelte. Dan Trump now e kon nyan Zelensky ede fu di Zelensky no wani give en op. Yu sabi toch, na leki Trump e drai a kondre dape, Oekraïne. Ma kon arki. Trump versus Zelensky, round two. President Trump accusing Ukrainian President Zelensky of, quote, inflammatory statements today in a lengthy social media post after Zelensky reiterated he would not concede any territory to Russia, including Crimea, which was annexed in 2014 during the Obama administration. Trump's post came just hours after his vice president, J.D. Vance, said Europe may need to get the deal over the finish line and suggested freezing Ukraine's territorial lines where they are today. CNN's Nick Paton Walsh is in London with new reporting on all this. And Nick, European leaders tell you that President Trump still does very much want a peace deal. Yeah, certainly a European official I spoke to said that this latest bout of pressure really seems to be about the Trump administration trying to honour its belief it could get a peace deal done in the first 100 days. They've got about a week left, and we've heard in past days Secretary of State Marco Rubio saying that they might potentially walk if there wasn't some sort of deal coming forwards. There's supposed to have been today progress in London. The United States Secretary of State Rubio himself, Steve Witkoff, the presidential envoy to Russia and part of this conflict as well, were all supposed to have got together. That meeting significantly downgraded, lower level officials indeed met. And in fact, after it, and indeed after that Truth Social post by President Trump, Ukraine's President Volodymyr Zelensky said today was a day in which emotions had run high. And so clearly this issue of the recognition of Crimea as being part of Russia, it's not entirely clear if the US would like to see Ukraine do that. It's a red line Zelensky said he won't tolerate or contemplate. It's not even allowed by the Ukrainian constitution, or whether this is really the US saying it might recognize Crimea as part of Russia, as part of a concession to get Moscow closer to some kind of deal. It seems to have stirred up tempers and I think increased tension around exactly what can be achieved. In that Truth Social post, what we don't actually know is what is required of Ukraine at this stage. Publicly, that's not been made clear. Trump wants Zelensky to get it done. We just don't know what the it is yet, Jake. On that Truth Social post from President Trump, he also said, quote, "Nobody's asking Zelensky to recognize Crimea as Russian territory, but if he wants Crimea, why didn't they fight for it 11 years ago when it was handed over to Russia without a shot being fired?" Unquote. Now, you reported from Ukraine in 2014. Is that what happened? Yeah, look, just to point out, Zelensky was a TV producer back then, a very different global political climate, and in fact, a bit of a vacuum of power, frankly, in Kiev when little green men, the Russians have had nothing to do with it, marched into Crimea in 2014. The US, Europe weren't willing to provide arms, to get into the fight, to assist Ukraine. Ukraine's army was in tatters. And so, yes, frankly, without a shot for the better part of it, in 2014, Russian troops moved in to an area which in the 50s had, under the Soviet Union, been part of Russia, handed over to Ukraine under the Soviet government then. So only recently, in larger history, changed hands. Maar un yere toch, a punt na gewoon, Zelensky no wani give up a gron disi, yu sabi toch, want a ben kon de so kba, want a Russia na gewoon den man ben teki en. Yu sabi toch, gewoon den man kon, efu mi abi en bun 2014, den man teki en gewoon, yu sabi toch. Den man kon, den man teki en. Èn Zelensky, èn a pisi ten dati a man no ben de president. Ma nownow de a man e kon taki van taki un no e herken a pisi gron dati leki na fu Russia yere, yu sabi toch. Dus Russia no mus kon meki en sani dya. Yu sabi toch. Èn disi e sori kba van taki na wan nieuw bladzijde e wai opo baka. Wan nieuw pisi fu a war e bigin now. Met andere woorden, a war e go anga langa. Trump no wani kon kowru no a war dya. Yu sabi toch. A war e go anga langa, Trump no e kon kowru niks. Yu sabi toch. Ma wi o go ini den. Trump e tan suku a vrede. Trump e tan suku a vrede. Èn winsi fa a man wani, a no o kon. Yu sabi toch, a man suku suku vrede te anga langa, now Zelensky kon feni wan heri tra pisi tori baka fu gi san a man de bereid fu feti. Ala leisi a man e tan suku feni wan tra reden fu feti. Trump e kon anga wan lo oplossing, ma luku no, wi o seti disi nanga Russia, wi o seti dati nanga Russia, dan efu wi du disi, dan sma no abi dede moro, war no abi moro. Gewoon Zelensky kon feni wan heri owru tori baka, ma dan ya, sinds 2014, di mi no ben de president ete, dan Russia kon, dan den man teki a gron dati gewoon leki na fu Russia, ma san den ken, san wi o teki en baka, yere, mi no e herken en leki wan pisi fu Russia. Nanga wan lo sortu sani. Yu sabi toch. Now Poetin ede weri, a no wani yere neks. Direct a man launch wan strike direct nanga drone, yu sabi toch. Disi e sori kba fa na winsi fa sma libisma wani, yu no man stop a wil fu Yah, Bashim Yahushai. Efu a o go tapu wan fasi pe yusrefi o get offended, dat is punt 20. Maar einde van de dag na a wil fu Vader o vervul. Want a sani disi e offend omen sma. Fu taki ya, Zelensky no wani, a man no wani taki a war mus start, dan altijd a man e feni wan excuse fu tan feti go doro. Dan a man na bunbun sani so dati kba. A man na bunbun equipment kba fu feti nanga Russia. So wan kabigi kondre. Ukraine na wan pikin kondre, a man na bunbun equipment fu feti nanga Russia. Ma a man e tan suku feti. Omen sma e get offended pai a sani dati. E fuka omen sma. Sma san wani taki a war mus stop. Yu sabi toch. Ma leki fa un sabi, a war disi na wan necessity. Na wan belangrijk sani gi unu, want a fasi fa a war disi start, yu sabi toch, e marki a begin fu unu kingdom feitelijk kba. Yu sabi toch, a war disi o destroy omen kingdom. En einde van de dag, te a war disi o feti a bigin, Yahushai srefi o kon, en Yahushai o ruim ala den doti kingdom dya op tapu a grontapu. En dan unu kingdom e kon, yu sabi toch. Dan unu kingdom e kon officieel srefi, yu sabi toch. Yu sabi toch, a kingdom prepare kba. Na bow nomo a mus bow. Ma yu mus reken taki nownow de a aannemer de ini heavens ete. Yu sabi toch, en den wrokoman e feti dya na tapu grontapu nanga densrefi. Dus te derde wereldoorlog breek uit, te den wrokoman e feti ebi nanga makandra, dan a aannemer o saka kon. Seti a orde. Yu sabi toch, poti den wrokoman na wroko, poti den na wroko san den mus du. A no feti nanga makandra, want now na heri den feti nanga Esau against Esau, Elam against Esau, unu no de nanga sani dati. Wrokoman no feti nanga makandra, den man mus bow unu kingdom. En dati meki un e wakti Yahushai. Fu meki a man kon poti den wrokoman disi kon bow unu kingdom, kon meki un de comfortabel. Dati un e wakti. Yu sabi toch, dus gi unu na wan bun sani taki den man e feti. Yu sabi toch, dati na wan teken taki den man kingdom no stand moro. Feitelijk den man kingdom no stand srefsrefi moro. Want wan kingdom san e feti nanga ensrefi no o man knapu noiti. Yu sabi toch, leki fa Esau e feti nanga Esau, fa yu e feti nanga yu eigi volksgroep. Dan yu no de, un no de na wan toch. En efu un de divided, un o fadon. En a fadon fadon den man de kba. Dus now un no de na Yahushai e wakti. A bun taki a war disi e feti kon nanga langa. Dati wani taki unu, na so direct un e gwe fu dya. Yu sabi toch. Un o gwe. Before the day was I, yea, before the day was, I am he. Mi no leisi a sani bun. Grabi en direct. Dit is the book of Isaiah chapter 43, vers 13. In a NLT. From eternity to eternity, I am Yahweh, I am God. No one can snatch anyone out of my hand. No one can undo what I have done. Disi na lala e sori direct, want taki te Yahushai taki wan sani mus psa toch, dan a o psa. Want Yahushai na omen generation, nanga omen, na heri eternity, na sensi a bigin Yahushai ben dya. En a ben sabi kba fa taki a ben kon so fara taki Zelensky no wani arki neks. Putin srefi ede o span wan sei. Yu sabi toch, en now a kan de so fara. Dus un no mus kon luku fa taki, no, kande Trump o, toch Trump o kori Putin ati, want den man de bun nanga makandra. A sani dati no e besta. Yu sabi toch, ini war mati no e besta. Yu sabi toch, a sani dati no e besta srefsrefi. Yu sabi toch. No one can snatch anyone out of my hand. Yu sabi toch. Esau no man feti tyari a derde wereldoorlog kon. Dan a man o a rulership baka, a sani no e besta. Dan a man o poti un onder druk baka, a sani no e besta. Yu sabi toch, now na deliver un mus deliver. En efu Yahushai teki un kba poti ini en anu, Esau no man kon puru unu uit Yahushai anu, puru a bribi di Esau abi ini Yahushai, a man o puru en. Dan a man o poti unu ini hardcore slavery baka. A sani dati no e besta srefsrefi. A man o druk unu, a man o meki un alamala teki a tyep. A sani dati no e besta srefsrefi. A sani dati no e besta. Yu sabi toch, no one can snatch anyone out of my hand. Esau no man puru uit a anu fu Yahushai. En a anu fu Yahushai e kibri unu now. Yu sabi toch, dati meki un kon kisi a understanding nanga a bribi nanga a faith disi. Yu sabi toch. Maar mi o go ini ete wan scripture, dati de in Proverbs chapter 20, vers 24. The book of Proverbs chapter 20, verse 24. Man's going are of the Lord. How can a man then understand his own way? Yu si toch, want nownow de Donald Trump, yu sabi toch, a president fu Amerika. A man reken van taki a man controle en eigi wil. Yu sabi toch, a man reken van taki ya, a man o seti wan wreed deal kon nanga Putin, dan a war o kowru. Yu sabi toch, fosi den 100 dei, leki fa a man ben taki a man o kowru a war binnen 100 dei. No wan wiki no mus tan. Yu sabi toch, fosi den 100 dei a man taki a man o kowru a war nanga disi nanga dati. Wel, luku o fara a sani kon de now. Neks no e kowru, yu e si faya moro. Yu e si moro oli e bron go ini a faya. Yu si toch. Leki fa a man reken van taki a man sabi Putin, a man de bun nanga Putin, yu sabi toch, a man o koti wan wreed deal nanga Putin, dan Putin o trek den manschappen fu en terug. Wel, luku san Putin e du now. Trump taigi a man van taki, ei, stop, na now Putin e seni wan drone strike go. Yu sabi toch. Mi o leisi en ini a NLT. The Lord directs our steps, so why try to understand everything along the way? Yu si toch. Na Moriwa e controle unu voetstappen. Leki fa Trump e reken van taki a sabi Putin, o taigi Putin nee. Wel, luku san Putin e du nownow. So yu si van taki na Moro wan e controle Putin, yu sabi toch, na Moro wan e controle Zelensky. Wi san Trump wani du, na zomaar na lasting, yu sabi toch, want na Moro wan einde van de dag e controle alamala leki popki. Yu sabi toch. Lord directed his steps. Yu sabi toch. Want leki fa Trump de dape, a man e sidon denki, yu sabi toch. Nanga ala den edeman fu a kondre dape, a man e sidon denki, meki wan wreed plan nanga wreed heist, yu sabi toch. Fa den man o kowru a war, yu sabi toch. Wan lo gedachte nanga wan lo slimme ideetjes den man abi. Wan lo slimme ideetjes den man abi dape, yu sabi toch, ini a Oval Office, van taki now wi o klari Putin so, now wi o kisi Zelensky so, yu sabi toch, un no o gi a man den equipment. Yu sabi, wi o demotiveri a man fu feti, want a man no abi equipment. Wel, nownow a Moro wan e booster EU fu booster a man, yu si toch. Dus ala sortu fasi, na zomaar yu o suku forceer du sani yu fasi. Na Moro wan e seti sani. Yu sabi toch, leki fa a skrifi. Mi o leisi ini a NLT. This is the book of Proverbs chapter 16, verse 9 in the NLT. We can make our plans, but the Lord determines our steps. Yu sabi toch. Wan lo wreed plan Trump meki drape. Wan lo wreed plan. Fa a man o klari Putin nanga Zelensky fu kowru a war. Wan lo wreed plan a man e meki nanga wan lo deskundige drape. Yu sabi toch. Wan lo koniman, yu sabi toch, naki den ede kon na makandra van taki, ei no, na so wi o losi en op. Wel, luku now. Luku now. A heri oplossing dati na zomaar. Yu sabi toch. Den man naki den ede kon na makandra van taki den man o kon seti sani, den man o kon losi sani op binnen 100 dei. Luku now. Ala den man dape e bron now, yu sabi toch, den man no man du neks. Den man ede faya, den man no man du neks. Den man no sabi fa yu kan meki wan deal nanga wan man, dan gewoon a man overschrijd a heri deal. Seni drone kon val a enemy aan baka. A man no wani yere neks. A man e defy yu order bij. Zelensky dati wani taki, ei, pe yu poti mi? A man no wani yere neks. So yu wani taigi mi van taki yu no e herken a Crimea leki wan gedeelte fu Oekraïne. Dan zomaar mi dya, dan zomaar mi nanga yu kon meki plan. Yu sabi toch, dan yu e lusu mi ini a systeem, yu sabi toch. So Zelensky e firi now. Yu sabi toch, èn a man taki van taki, ei no, a man no e herken no wan Crimea, a man e herken leki wan gedeelte fu Russia, na fu Oekraïne. Yu sabi toch, èn na so a war e go nanga langa. Yu sabi toch, leki fa a skrifi, we can make our plans, but the Lord determines our steps. Wi si toch, bribiwan. Wi si toch, un kan meki 1000 plannen. Yu sabi toch, yu kan de nanga 20 man, 20 hogeschoolde man, yu sabi toch. Ma san sabi fa libi e drai. Den man naki den ede kon na makandra, den man kon nanga wan levensplan gi. Wel, a heri levensplan fu yu dati san yu feni fu den man o stort in. Èn a enige plan san o kon ini vervulling na a plan fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch. Mi hoop a lessen disi edify unu, mi hoop a gi unu moro understanding. Yu sabi toch, èn mi hoop a bow unu geloof op. Yu sabi toch. Nanga dati mi wani gi ala prijs nanga grani baka na Moro wan san wi e kari Gado, ma a werkelijke nen fu Gado na Yahweh. Ini a nen fu en boi san wi e kari Yesus Kristus, ma a werkelijke nen fu a boi fu Gado na Yahawashi. Yu sabi toch. I wanna give all praises and honors to Yahweh Bahasham Yahawashi Bahasham Rakakwara Shalamat. Yu sabi toch, leki fa a skrifi, mi o leisi en baka gi unu. This is the book of Proverbs, chapter 16, verse 9 in the NLT. We can make our plans, but the Lord determines our steps. Shalom.